Sabaalenki yayınımız ilerleer. Şindi taman geldi o vakıt tanışmaa o insannarlan, angıları kalêrlar kadr ardında her gün televizion yayınında, ama kadr ardında da kalarak haber resimini taa doluşuklu hem taa canlı yapêrlar. Diil çoktankı vakıttan bizim siiredicilerimiz GRT Cümnä kompaniyanın yayınında başladı tanışmaa eni bir diktorlan, götürücüylän. Bizim radio sesleyicilerimiz dä bu insanı gagauz yayınnarından, avşamnenki interaktiv programmalarından tanıyêr. Büün bizdä studiyamızda kompaniyanın genç uzmanı, teleradiokompaniyanın çalışanı Anna Çibanova. Anna sade çekeder kendi zanaat uurunda profesional yolunu, ama artık etiştirdi kendisini denemää kadrda da, kadrın ardında da. Hem dä lafedecez ilk adımnar için jurnalistika uurunda, nicä haberlär içindän götürülerlär, hazırlanêrlar, hem dä görer mi Anna kendisini ileridä, gelecektä bu zamanda kendi yolunu. Anna, sizi selämneerim, hayırlı sabaalar. Sabaa hayır olsun, Svetlana. Çok mutluyum sizi görmää. Sizi bizim siiredicilär avşam vakıtında taa çok görerlär, hem dä sizi işiderlär. Düşündüm teklif etmää sizi programama da birazcık annadasınız kendiniz için. Nasıl jurnalistikayı görärdiniz yayınnar aşırı, hem dä nasıl onu şindi görersiniz, içindä bulunarkana, içindä çalışarkana. Birazcık tanıştırasınız kendinizi. Çok saa olun, ani teklif ettiniz beni bu programmaya. Bän Çibanova Anna, duudum Kongazda, okulu başardım hep orada, 12 klas üürendim orada. Sora geldim Komrada, burada başardım universiteti. Ama söleyim halizdän, jurnalistika zanaatına bän geldim ansızdan. Neçinki hiç umut etmärdim, ani nezamansa bu uurda işleyecäm. Ama düşündüünän taa derindän, benim geler aklıma bütün yaşamam da bän annêêrım, ani ne dä olmasa benim yaşamamda bütün yaşamak sansın adım-adım getirdi beni bu zanaata, neredä bän büün şindi bulunêrım. Neçin? Neçinki küçüktän beeri kendimi tutêrım aklımda, ani şkolada herzaman pay alardık herbir olayda, meropriyatiyalarda. Bizdä çok aktiv klasta, çok dostluydu. Biz herzaman kızıştırardık biri-birimizä. Hay burada pay alalım, burada. Sora biz çekettik oynamaa KVN rus dilindä, gagauz dilindä. Bizi çaarardılar başka sţenkaları göstermää. Büüdükçä biz pay aldık geçti yıl Soçidä, Всемирный фестиваль молодёжи. Gittik Nijniy Novgoroda. Da bän annêêrım, ani hepsi bu olaylar sınaştırdılar bizi kameraya, sınaştırdılar bizi lafetmää insanın önündä, üürenmää eni insannarı, işitmää onnarı, sormaa soruşları, te onu yapmaa, neyi şindi biz yapêrız jurnalistikada. Onuştan çok saa ol söleerim yaşamaya, Allaha, ani bu vakıt bän bulunêrım bu GRT-nın duvarların arasında, da onun bir paycıızı, da bän dä bişey, bir faydalı iş savaşêrım insana vermää. Faydalı, çünkü insana getirärkän bir haberi, bir sözleşmäk olduunnan genä insanın evinä girersin, istär-istämäz da olêrsın kendi cümnenin bir paycıızı. Başladınız GRT kompaniyanın radio yayınnarında çalışmaa. Bu adımnar için annadasınız, radioya nicä geldiniz? Bän çekettim çalışmaa GRT-da ilkin radiodan. Oraya biz gideriz sadecä avşamleyin, hem sesleyicilärlän lafederiz. O da çok meraklı bir zanaat, iş. Ama ayırı televideniyadan te o, ani radioda biz düzeriz o resimi, o atmosferayı laflarlan hem kendi sesinnän. Ama burada televideniyada sän görersin, sän o resim içindä bulunêrsın, da savaşêrsın hem sesinnän, hem o resimnärlän, o süjetlän getirmää insana te o fikiri, angısını sän istärdin çeketmedän sölemää. Televideniyada zor mu işlemää? Nicä buldunuz? Söleyim halizdän, bän ileri sanadım, ani taa ilin işlemää. Ama açan girdim, meraklı iş. Ama çok, çok iş var, nasıl yapmaa, lääzım yapmaa kadronun ardında. Nasıl ana diliniz, gagauz dili, yardımcı olêr sizä yaşamakta hem dä büünkü gündä bu zanaatta? Ana dilimiz verer halizdän aldıynan büük bir kolaylık tanışmaa eni insannarlan bizim avtonomiyadan, angısınnar şannı bulunêrlar büünkü gündä. Yardım eder işlemää dä, elbetki, burada, neçinki gagauz dilindä lääzım haberleri götürmää, süjetleri yapmaa. Dooru. Yıl günü, açan televideniyeyä geldiniz, tutêrsınız mı aklınızda? Bişey esabınıza geldi mi, bişey sevdiniz, nesä korkuttu mu? Elbetki, o yıl gününü bän hiç unutmayacam. Neçinki taa sabaalendän, açan bän bilärdim, ani gelecäm burayı, kuşkuydum, korkardım, duygulu kendimi duyardım. Geldim burayı, eni kollektiv, eni insannar. Ama kablettilär beni pek sıcak. Çeketmesindän dedilär, ani hiç korkma, biz sana yardım edecez, hepsi olacek islää, gösterecez. O yıl günü bän annadım, ani neyi biz göreriz haberlerdä hem süjettä, o sadece onun resimi. Onun ardında kalêr pek çok iş. Montajörlar var, operatorlar, korrespondentlär, angısına iş yapêrlar, glavnıy redaktor, angısı herbir süjeti, herbir haberi lääzım geçirsin, kontrol etsin. Kontrol etsin. Bän annadım, ani burada çok iş vardı, söleyim, halizdän biraz korktum. Ama işleerim burada iki aftadan zeedä. Da mutluyum, söleyim, halizdän meraklı bir zanaat. Onuştan sınaştıynan, sanêrım, gitgidä taa da ilin olacek. Var üürediciniz mi jurnalistika uurunda kompaniyanın içindä? Söleyim, halizdän hepsicii savaşêr yardım etmää, katılmaa, bişey sä dä sölemää. Ama ayırı bir saa ol isteerim sölemää Alöna İlinçna Terzi, angısı ilk gündän gösterdi bana işin kolayını herbir uurda. Da bän kaybelmedim o çok işin arasında, annadım, ani neyi neyin ardına sırasıncasına lääzım yapmaa. Ne ilin geler işinizdä ilk adımnarda, ne dä zor geler? Zor, çekecäm ilkin zorluktan. Zor geler te o, ani diil herbir insan kalık eder sana vermää bir kommentariy, laf. Da sän lääzım nesoy da yavaştan ona annadasın, sorarsın, ani sölesin bişey, neçinki o süjet kurulsun deyni lääzım herbir taraftan kommentariy hem fikir, düşünmeklär. Aha. Siz söleersiniz o insannar için, angılarınnan baalanêrız deyni bir haberi kurmaa. Olsun o bir uzman nesoy bir uurda, ya da publikadan insan olsun, sıradan insan olsun, onnarlan baalantıyı lääzım becermää, genä birazcık psiholog olmaa, moral tarafından hazırlamaa hem dä insanın kayıllıını. Psiholog olmaa, o insana sorarkan o soruşu, sän lääzım o uurda makar ki bişey biläsin, ani doorucasına sormaa, insan annasın, ne sän ondan isteersin işitmää. İlk yayını, angısına siz çıktınız televideniyedä? İlk yayını, angısında bän pay aldım, o «Глас народа». O günü biz çıktık operatorlan toplamaa insannarın fikirlerini, gındularını, maasuz temaya. Da, temaya görä. Pek korkardım. Sınaşıkım da lafetmää, ama yabancı insannarlan taa zor, utanardım, ama operator da yardım etti, dedi: hiç korkma, burada bölä dur, burada var nasıl bölä sorasın, bän seni çıkaracam. Hepsi olacek islää. İnsannar da bana o günü düştülär yalpak, açık, bu pek ilin etti işi. Aha. Korrespondentin gülüşü, bir yalpak yaklaşması, bir seläm vermäk, bir gözäl gün dilemäk. Bu yardımcı olêr mı sizin bakışınıza görä? İnsannan, yabancı insannan sokakta karşılaştıynan, ama deyni işidäsiniz o cuvabı, angısı sizä lääzım. Elbetki, sanêrım, psihologiya uurundan aldıynan bu yardım eder bizä. Neçinki açan sana yaklaşêrlar bir ii keyflän, yalpak, sän dä o kişiyä açılêrsın, hem isteersin bir-iki laf sölemää, makar ki te onun için, ani o kadar gülän üzlü hem şafklı. Onuştan kendimdän dä alayım, bana yaklaşarsaydılar gücenik hem üfkeli, bän dä korkacam da sakınacam o insandan. Onuştan önemli olmaa çok yalpak. Diktorluk işi, haberleri götürmää. Bu da çok cuvapçı bir uur televizionculuk işindä, ona öncä çok lääzım haberler hazırlamaa. Hepsi o diktorluk tekstlarını, çoyu informaţiyaları çevirmää gagauz dilinä. Bu uur sizä zor mu geler? İlk günnär biraz zor geldi, neçinki bän bu uurlan hiç karşı gelmedim yaşamamda. Ama bir-iki sıra çıktıynan efirä, annadıynan işin kolayını, bana pek meraklı geler. Söleyim, halizdän, bän küçüktän hep istärdim görmää kendimi bu uurda, makar ki bir kerä televizorda, açan KVN-dä oynadık, hep yapılardık, ani götüreriz diktorskiylär. Da büünkü gündä bulunarak zor etmeer, neçinki bu bana çok meraklı. Büünkü gündä büük dikkatlık veriler bizim gagauz dilinin ilerlemesinä. Da bän dä savaşêrım yapmaa ölä, ani sesleyennär beensinnär, beensinnär te onu, ne işiderlär. Bän savaşêrım ayırı lafları sölemää, ayırmaa temaya görä. Kendimdän neredä işiderim, nesoy da lafları, angısını biz taa siirek kullanêrız, sölemää, ani insan sınaşsın onnarı işitmää. Nesoy becermekleri jurnalistika uurunda taa isteersiniz edinmää? Sanêrım ki, iki aftadan zeedä işleyärkän var taa çok ne üüreneyim. Var nereyi ilerletmää hem gözelletmää süjetlerin yazılmasında da, çıkarması da, sesimnin var nasıl işleyeyim ötää dooru. Ama çeker denemää taa kendimi programa götürmektä dä. Neçinki burayı da geler meraklı insannar, kimdän var nasıl kendinä çok faydalı fikirleri hem gındıları almaa. Jurnalistika işindä, televizionculuk işindä bir kimsey ya da bir bişey ilham verer mi, ani te ileri dooru işläsiniz, taa eniliklär kendinizä deyni açasınız, eni materiallar getiräsiniz yayına? Elbetki, beni ilkin ilham eder kollegalarım, angısınarınnan bän işleerim. Bän görerim, nesoy onnar götürerlär işi, nesoy hızlı ona becererlär bir olaydan öbür olaya geçmää, yazmaa meraklı süjetleri, angısınarı çeker bakmaa, siiretmää taa bitkiyädän. İlham eder taa te o insannar, kimin için biz yazêrız o süjetleri. Bu da bir önemli pay alêr jurnalistika ilerlemesindä. Anna, hem dä son soruşum, ileriyä dooru nesoy plannarı kendinizä kararlêêrsınız? Yakınnarda düşünerim, ani isteerim Gagauziyada çalışmaa, Gagauz radiosunda işlemää, savaşmaa göstermää kendimi taa da ii taraftan, ki sevindirmää hem sesleyicileri, hem siiredicileri, hem kendimi dä. Bu sözü ilerleyeräk çeker hepsi gençlerä sölemää, ki hiç utanmayınız denemää bu yaşamakta nesä dä eni. Neçinki maasuz o zanaat var nasıl yapsın sizi mutlu hem versin sizin canınıza uygunnuk. Unutmayınız, ani yaşamak bizdä o öncä bir şahmata oyunu. Büünkü bizim yaptıklardan belli olacek, ne olacek sora. Bän te ona, ani hiç sanmayınız, ani pay aldım o olayda, gittim burayı, neçin ona boşuna. Hepsi bu aktiv olmaklar vererlär kendi faydalıını, ama taa sora. Genç Gagauziyanın yaşayanı, angısı bu işi içindän gördü, korkmadı, sevdi da kendi beceriklerini geliştirecek avtonomiyanın tek gagauz kompaniyasından. Sizä gözäl bir gün dileriz. Programamız da ilerleer.